Oanikar Bisrandor le vieux château. Un trace zo ur votenn zo ar lagn le petit bois. Just un tamm ur votenn zo aze. La rue Château de la Motte, Castel Motendoir, Port-Oued-ar-Saleu. Ariet le gallo l'Ardagn, mes me klevet ma mamm il lâret penaos oa un dug e-barzh. Hag oa fall, bro ur château, ur c'hastell aze quoi. Hein? A oa un dug a-barzh hag oa fall. Fall oa ave he deut ivez. Tiens, rei oa e château, he deut oa rei oa e château. Ha neuze ur werc'h doa vennet deuet ur valeier, un distruj, distruj un dug. O do lakaet da lâret d'ur vater, ha pa vo e-barzh, e lakaer ur vouji wenn er founest allumet. Ha e lâre neuze evit lakaiñ ur château da sailhal. Met oa ket tec'het ti, donet er-maez ha neuze oa sailhet ur château a oa chomet e-barzh ivez, a-c'houde bet eo Muriel. Muriel zo chomet met pas tra bet Tout l'homme quoi. Bez zo bet un dra bennak aze quoi. Met petra, te forzh skuilh. Ha pegoulz e oa Kastell-se? Kastell-se, ben, deut ket korrekt en istoer. Lâret zo traoù, met ben, petra zo bet anavezan ket en istoer. Traoù-se zo just a-walc'h bez zo labour d'ober quoi. Parce que deut ket pell a zo Kinipili oc'hpenn. Ha marse zo ben istoerioù asambl quoi, get Kinipili. Mais sur zo peut un dra bennak aze, hein. Sur peut zo ur votenn déjà hag i an Porwed ur saleu lar ma pod marse o tupet ir pelloc'h quoi, hein, in amzer. Ha just a-walc'h, Henriette ur Gallo oa e komz hag un dug. Ha ma houlenn ganti, met per Anne en doa an dug-se. Dug de Comore oa. Oa ket vraiment Camor ah non, hein, mais Comore oa, pas Camor. Barbe bleue oa de lâret rare-voezi. Un traoù-se zo un istoer evet ur vugale a poent bihan quoi. Ma mammenn un anv Barbe bleue. Barbe bleue zo azen, e lâre. Peogwir Barbe bleue a lâre rare-voezi ivez. Dre ur oued azen bet ez un hent hag ya à peu près du-se. Demp ket gwall lies du-hont dam. Hein, setu istoerioù lâre he mamm di quoi. Pe pase e-tal un tachad seug he mamm a lâre Motendoir, Castel Motendoir, c'est comme ça que j'entendais ma mère dire. C'est une montagne de terre. Lâret zo pet atav penaos oa ur santez, Trifine, oa pet interet aze, oa anchet ma deut gwir. Aboe el ur bos el-se, ha neuze neuze ur groez koad. Ya, un deut de grede, enfin, mar a ver quoi, un digrede lod anezhe, oa interet santez Trifine aze. Ke, just a-walc'h, Komor, KVP komz marse hag un dug-se oa e brec'h, hein, oa un dug bras. Ur lod bras a vrec'h a oa don déjà, a oa e klec'h Tchemer, ur lodenn all koste Junet. Ha Trifine oa merc'h roue Varroc. Ha just a-walc'h Komor lâre ben ma zimezañ de Trifine, eh ben tak e tchemeragn bro Junet. Ha e-mod-se ma benn ar fin ma peus dimezet de Trifine. Un tres zo ouian chom ma de gwir, ma de istorel, hein. Me lâr-meñ ur pec'h zo skrivet pi met kentoc'h légende quoi, hein, istoerioù. Mais besoin dra bennak o sort ben Trifine en deus bivet o sort quoi. E ha mañ dimezet mais pe oa Trifine gortoz ur bugel, eh ben ma deuet chañj de Komor lâren voez. Peogwir lâre tout bon, Ils ont des bet mouezet diraok, hein. El barbe bleue, quoi. Hein. Ha il commence de boudun, il doit anseet a chapagne de di izad, il juinet, quoi, hein, azal kamor. Mais komor an des tapet très fine, des trottes i gouk. Malheur à malheur, roe varok des galuet Sant Gildas, oe Sant Gildas de Ruiz, aze, hag de la retombe, ba, ya vila redagne penos komor, oe deit bout sant, rechemu trabe falanon, bon, trabe, mais uvel petra de gret de me mer, ben, petra de gret Sant Gildas, il y a des staget, ja. Et pen Sant-Estrefin d'or ivor. Ah bon, voilà, Sant-Estrefin des biveux d'arrière. Il devait même, il m'a un trimeur. Mais comment, ouais, attends, fachet d'or Sant-Estrefin, d'or Trefin, tu vois, Sant-Esanine, ça. Hag un des trot pen tremeur. Ja. Mais il va tremeur des ur chapel i pleuvinier un gredon, sans tremeur. Il caresse patron Nilis zo sans tremeur, hag zo statue aze, avec judet ur sant, hag me klavet touristet il arrête. Oh là là, mais piv zo piv des distujet ur statue se ma torret pen ur sant war quoi. Ma ya, mais ur pen zo arrivrer. Hein. Ah bah. Voilà. Ya, un deux ar beil Sant-Estrefin dans le petit bois. Ne, Valentine le gallo olar ne gasse borpet kout e laugenum, a ne se ne dro e kouet keneu, a ne ur groez, hag i flante ar ur beise. Ur bochad ye, ya, lan veze borpet a damedjeu kroezia else. Boe el ur voten doar else, boe mem el marché neu else tamach de vonet d'orbei. Marse ma bet achet aoudei, hein, aoudei en amzer. William ni seulement ma oe ur château aze, veze chet konzet dam hag ur château. Chemet a Sant-Estrefin. Avec je me du le trabet, hein, que me donne pas men mais enfin du lever permet disquet d'or te chant, mais avec mais bezo beieu puis tachada ural il men veze la ket kroezia vian e mosebe. Marse ou an avet l'erieu se in tri kouetse, i pebenan hag ur wedeu, zo tachada e mose, de ya hag blanta kroezia hag gas ur bedjale de la kat de Jeret. Ur leral, unan hag ur lerieu, zo i kouet landvaus, ur sertoul, les sept trous, ur sertoul. Perak sertoul, un tres zo istoer ur belek oe yed a viui de les granges, zo un turen hag a forest landvaus. De gas ur gommunion de un ambeneg oe klan ir grange. Ir ler ir sertoul se, ils ont des cavettes brigands, hag oulen geton argan, mais doetch ad argan da non. A oe ni kar tap un hostie oe get ur belek quoi. Hag ils ont des lonket un hostie, a mosa oe chet danger bet. A petra de gret un deut ça des troet kouk ur belek. Hag des kouiat sertuer ar an doar, a des gret sertoul, hag un ar sertoul. Hag yaoun bousetchot ar in touleuse, deut lar en treuse, yaoun bousetchot aze. Hag un deut ye aze, ben chebe en touleu, a veze touleu prop, borpet.